Guys, iti butosmo, Mayor. Apay nga ibuhak kaniam? Tulademto pay, kanya-kanyatan. Siak, Andres, diak ammo ti butosko. Ha? Diak man ammo ti naganda. Madika ketdi butbutosen. Agawatka lattan, isu met ti paglaingam. Kuno mabalin lang, Commander, a. Sayang met ibutosko. Ha? Kasano ngay no tumabla? Kusa gayam ti agpangabak kaniada. Ha? Apay nga problemaem pay no tumablada? Balita magbato-bato pay no Santos ko, nga ta tao ibon. Grace. Apay? Dika madanagan. Madanagak koma. Gani leksyonan, ang pagkaratap. Kisti sabang. Karatap nga ibagbagam. Ata masaasakam man ti politika, na tayo tuddan. Mano nga tawen bago, kua, kapira lang mo tao. Nia la kita ti nga tao na ya. Agsapulka ti trabaho, madi agita politiko, masaasaka dita, umala mapalam dita. Nia ta, isukam, isangaribaw, ibutosmo. Mano nga tawenda nga nakatugaw. Kami na diay, sulitendanto met laeng. Ay, 1,000 nga diay, agbalinto nga milyon. Ata ti tandaanam. Ti kayatmo sawen, di ta lang nalaing nga, kuan, pinuno, kasdiay. Wen a, kasdiay a. Kuno ikkan naman pay isu. Awatem, bulsam. Panunotem, ano, sinno ti butosmo. Ta madi ka agsisi. Tama ka, Andres. Sa kung sino wala mga badit ta. Ang pakialamko. Ha? Baket kunto wala masurot. Sabagay, Andres ka garud. Ay, garud. Talaga kasta. Kisak, umot ti masurot. Baka mo kami. Baka mo lang. Talaga nag-asawa. Ang gold mayat. Nagmayat kanya po, ang kurang ka man. Yun, Andres ay. Ay, may sumay. Kitkita kanto pay katkatawa, may maysam. Oh, inatawag mo diay, di ba muruyot? Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo pag yan ay marumi, maputla, at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahid ito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kaagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mong magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Ay, kitkita kanto pay katkatawa, may maysam. Oh, inatawag mo diay, di ba muruyot? Narigriga no sangsangitak nga may maysak. Oh, muruyot mo lang nga diay. Ay, wala. Oh. Guys, iti butosmo, Mayor. Apay nga ibuhak kaniam? Tulademto pay, kanya-kanyatan. Siak, Andres, diak ammo ti butosko. Ha? Diak man ammo ti naganda. Madika ketdi butbutosen. Agawatka lattan, isu met ti paglaingam. Kuno mabalin lang, Commander, a. Sayang met ibutosko. Ha? Kasano ngay no tumabla? Kusa gayam ti agpangabak kaniada. Ha? Apay nga problemaem pay no tumablada? Balita magbato-bato pay no Santos ko, nga ta tao ibon. Apay balin mo garud daydiay? Pay ubingda? Apay nga pagtutungtungan dagita nga politiko? Awan met la ti pakialamda ditan. Awan met naawatta. Talaga ti nga taon. Hoy, kay tarak, nay. Nakadadalak, nay. Pay nagaupuan ata nga arak din, say. Ha? Sari-sari mo, nay. Dapay tubay ito. Wow! Intidday lumablaban a politika. Apay kasdiay, no sino pay ti puruman, isu pay ti kanda. Awan sa, kinnapigsaan nga talagan. Nakayaw, ang kayo magkait. Oh. GSM. Ano yun? GSM Blow? Barbaro ata ya. Yata, ta, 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 ta. Margarita. Hindi ko na yan. Margarita, Margaritan. Nagtibay mo yung kanyaman. Ay, na ni Margarita to, eh. Quality. 2 by 2. Ay, at. Ito may kaya pa ata. Sumot lang. Margarita. Ito sa banan. Ni? Apay, kasta ti ito datatan? Ta. Madi nga kwartan, minsay? Makasabalin to kaya di, ah. Atap, atap, atap lang mo tintedda. Ni? Swerte ka, ah. Nagkaduma to yan yung tedda kanyaman. Ano kayo, pagbingayin taon? Nice. Apay? Dapat jay. Dapat kanyam? Wen. Yawid ko nga tata ko na, Margaritan. Ato kanya, Binnal. Binnal yata. Ay, ano, Binnal? Yawid na kano ata na, Margarita. Ha? Ate ti Margarita. Sabay to kulangan na na. Uran yata, basta makaulaw. Hindi ka raw. Ate ako, kuha. Kamaramanak mo, tito, ti pulito, di ta panikkan, eh. Atoy, kapoy siguro ti kuana, atoy. Kanya tama matan. Kanya matan, patati na ito ba ito? Madi, itedmo man ken ni Baak met, ta makaraman met. Ay, paborito na. Giro. Saan madi nga pasugnod? Ano di, Misay? Dapat kwartam, basketball ta ulit. Awan pay korte kua, kontrata. Agawidka met. Siyempre, nangabak ako. Pasulit ka no kasi ada pa nabati. Sige, nasa marunaw. Ate, madya mo kasi ka. Dapat madi sumsampon na ading mo. Maalas, maalas adan. Ito na pa sisiyam. Sika, sisiyam tayo, ma'am. Di ka mamugshot. Agad tayo magaming. Free throw lang kuma ata sa sidag. Adu pay magkwartam, sumaruno taon. Huh, nia na sumaruno, sumampet ni Baak, nabakak met lang. Ana, nagay-ayam kayo muna ni Baak? Abay, nia na ay-ayam ya? Ha? Bula-bula. Bula? Basketball. Damag-damag ka, baka na nagarutin nga, kas dini, free throw. Nia ti pinagkunam diay, volleyball. Volleyball, volleyball kas diay. Ang kurang na talaga to. Sumungsumbat to, di naman mo'y sumsumbaan na to. So, nagdamdamagak. Kas di aliw nga nagum gamin. Tumira ka, free throw pa kas diay. O, nia tawag mo diay, volleyball. Wen, volleyball kasi yan ay. Spike. O, di ba? Spike. Kasi no spike aji mo ay. Kas diay. O. Madi ka man sumsumbat na madi da kakatungtong. Amo man, Rice, naglaing mag-shoot ni Baak. Ha? Nalaing ibagbagam. Palpalaram mo lang aja, tsamba lang. Apay manunabak kaniam? Ha? Ay, 40 mil nadalak ko. Two five lang nga nabati. Okay, si sabana di nga tao. Bumarato pay kaniak, nangaba mo lagayam. Maba yu yama di ko, karurupa ti arka di, karurupa ti kwarta. Makasaw ka met. Maysa ka mo lang din, makinkinabang. Nausin na kami nung mapang ka met. Arka din, tangyam, narigat, no makimakmaki ka lang. Pero si kamo, makimakmaki ka mo lang. Makasao ka mo. Madi kami makmaki, nadararak mo na eh. Stuatan, madi ka nga masaasa di ti politiko. Politiko man ay. Sika tattay, makasurong ka no mabanggit ajay. Ka na ngay ka raw, surong mo, tingiwat ka, oh. No mabalin ka, oh. Sino ba ta pagtutungtungan niyo na politika? Dakkel bata na tao. Wen, Dimsay, dakkel a tao. Dakkel a tao, yaban niyo tao, tapapispisak. Kisisa ba dagiti nga duwa? Politika, madi nga tao ti pagtutungtungan. Dakkel a tao. Kuna no dakkel a tao ta politika, papispisak ko makay. Nagungot ka met, Dimsay. Buong Pilipinas ti makalaban mo tan. So, agal-aluad ka. Ay, kasjay? Ha? Delikado ko rin, ah. Okay, muna ako. Baka makita ko di politika. Okay, si sabana ti nga tao. Guys, politika kamo, dakkel a tao. Duldaw. Agala-ala ti arak, ti magamam mo ti politika to. Kasano nga, Andres? Muna ako na. Tara man mo tato arak ti politika. No napigsa mo lati, tama na. Sabana ti nga tao, tigtigsa tama na. Sobraam! Tama na, mama, atong. Napigsa mo na, tama na ating politika. Dua pa, eh. Solve mo siguro tao to yan. Hoy, Raynak!